Horas mari hamu amanami dohot inanami, nani hawolongan itu hatta Jesus Kristus. Pajupang musehita marhiti sada program ima sulu-sulu do hatam na pinatupani Gospel Light for Indonesia. Ia ausa diri evangelis Simajutak manang somal dico Lekson Simajutak. Songon mengujungi renungan marudut taringo tutodi porbadia naung tapuka di piga minggu naung salpu di bagasan sadarion ima unang arsahi todi porbadia. Nanienet sian buku Efesus biduopat ayat 30 rodi ayat 32. Songonom maridok disi. Jala unang ma arsahi hamu todi porbadia ni debata naung disahapot tuhamu tu ari haluauni. Dau masian hamu nasa riting ni roha, dohot muruk dohot rimas, nang hata songgak dohot isahisak, songoni nasa hajahaton. Alai gabi na basar mahamu, sama hamu. Akka para si roha, masih sesaat dosa mahamu, songon panesani debata di dosa muna, di bagasan Kristus. Idosa hatna. Jadi dihita manginang, somaldo talok tu yana kota, unang arsahia wamang. Unang arsahia mongmon, unang arsahia winangda, unang arsahi inongmon. Songo dia do akka yana kota, akka gelengta mangarsahi hita. Molo holan namar meami, dang diboto mangula-ulaun na, manang dangulo disuruh. Manang tiki marsikola na sida. Borhat dosia jabu alai dang sahat tu parsikolaan. Manang holan namar parangin na soture di sikola. Jala mula hula ma. Holan naro surat panggilan marsa matuturo hatta. Manang nunga magudang nian, nunga dewasa. Alai dang diboto masari holan naing pasudahon. Manak kola nanaing marjujiro di paula-ula. Marsak matuturo hatta. Jala gudang dope akkana asing na mangarsahi rohatta. Diula akka yana kota. Gabiadong mapadohan na madok. Ulu do bainommu mate marsa kau bah. Hapenian molo ala ni arsa sabingdo dakyado pijolma mate. Dihamu amanami do tinanami. Suang songonido nang hita amang inang di bagasan partodiota. Tung masai jodo ta arsahi todi porbadia ni debata naung disahapot tu hita. Todi ni debata naung miad di hita. Takas taboto. Akka naung porsea tu Jesus Kristus. Akka naung majako ni bana. Gabi si palua. Mian matutu di bana. Todi porbadia. Songo natajahan nakinga di bagasan Efesus bidu 4 ayat 30. Jala unang maarsahi hamu todi porbadia ni debata naung disahapot tu hamu tu ari haluauni. Jadi saliling ni liling na saha tu haroro ni Jesus Kristus na padua halihon mian maringat do todi porbadiai di sada-sada halak na porsea. Akan ang majako Jesus Kristus mian matututol di porbadia di ibana. Jala songon dia do hita mangarsahi tol di porbadiai di bagasan ngulutta. Mulak mahita muse tu ojahan ni renungat tanakingan. Didok madisi muse di ayat 30 sada. Dau masian hamu nasa riting ni roha. Dohot muruk dohot rimas. Asa unak kolan na riting-ritingon. Unak kolan na rimason. Unak kolan na muruk. Nang hata songgak dohot isak-isak. Jadi muluarong dopeo dihita manginang holan na muruk, holan na rimas-rimason ninna, manang holan na manonggahi ninna, manang holan na mangisaki ninna. Tak rasahi do tod di porbadia ni debata na miat dihita. Duhi muse arong di namangihu muse di dok. Songoni nasa hajahaton.
Akka aha petahonin na sudi akka hajahaton, sudi akka nasolomo ni rohani de bata, molo taula dui di bagasan ngulutta, ta arsahi do toddi porbadia. Songo nakayanak kota nakingan na mangarsahi rohatta. Akka nasotama, akka nasodinggan, akka parange naso suman, na niula ni nasida diarsahi matuturo hatta. Suang-suanganin ma nang hita taarsahi matutu toddi porbadia marhiti akka parange nasusuman pangalaho nasodenggan nasotama na taula di ngolutta. Dungi musena mangihu di dok. Alai gabi na basar mahamu samahamu. Akka para siroha masih sesaat dosa mahamu. Songon panesa ni debata di dosamu na di bagasan Kristus. Omma taula manginang, unang ma taarsahi todini debata, todi porbadia naumian dihita. Asagabi nabasar mahita, asagabi para siroha mahita, asa ulu matutuhita masih sesaat dosa. Nian dihita halak batak tung apala nama oldoon. Jalannya dang hola di halak batak. Manang diisi petaho mauldo manisa dosa. Alai molo nungata jakodo pakokop ni Yesus Kristus di hau pinarsilangi manggarar nasa dosa dohok pangalosetai. Mangului mahita nian tu dewata. Mangului mahita tutod di porbadiai na umiad dihita. Asa ulo hita masih sesaat dosa. Asa unang taarsahi tod di porbadiai alai taului maibana. Asa gabi tahu sangat puji-pujian tu goar ni debatama ngulutta. Sai debatama na mangurupi hita. Amin.